Mi a pensa ku nos a yega na bon palabrashon. UNHCR a ofresé su diskulpa ku nan a otorgá e sertifikadonan. E no ta asina ku den un pais ku tin prosedura a nan por sertifiká emití e sertifikadonan. Ta un pais ku no tin prosedura so bo por hasi esei. Aruba tin su prosedura, pues nan no ta emití e sertifikadonan ei mas i nos ta bai traha mas i mas huntu pa nos atendé e temanan aki di refugiado. E esnan ku a haya e sertifikadonan aki kaba di nan, nos ta bai e lista di nan pa nos alineá nan den nos sistema, pa ya bo no tin dos prosedura bani otro mas i nos ta bai atendé ku nan. Ta importante pa enfatisá un biaha mas ku e sertifikadonan di UNHCR riba nan mes no ta duna derecho, no ta duna protekshon. Pues ta hopi importante pa esun ku tin e papel ei den su man e pasa den e prosedura normal pa wak si e ora e por haya e derecho i e protekshon. So si no, ta difísil pa akinan na Aruba nos respetá esei.